tamni ke norok media rokmani bisingtwi ke norok phunukmani bisingtwi ke je chini kha ganangtwi prasarok nugui tini chuba phaikha borokno belai khe hamlaima ruwani kha bai hamjagma yapharo tai abo lukorokno abono kainwi muchungo sorkarrokno ba obo haikhe no chubanani wngthong kwrwi kwrwino tongjabo samung bo khlaimai ang jabogani sakbo hamtaiya hingkhe abono sorkar chuba churwkha no taisa chabogno hinui ang yapharo sana muchungo mai khe to chayakho mamungsi songjakno haikhe chayakho ta mai bo khwchayakho mai chayakho moi sojo songjayakho na monai bo tubui khaijak mai rok songjayakho.